Pratik Fikirler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sizlerle soğuk kış aylarında öksürük giderici, balgam söktürücü nane limon çayımdan bahsedeceğim. Gerekli malzemeler: 1 adet elma, yarım ayva, 1 adet limon, 1 tatlı kaşığı nane, 1 çay kaşığı zerdeçal. Malzemelerimizin hepsini tenceremize boşaltıyoruz. Ve ardından 1 bardak su ilave ediyoruz. Suyumuzu da ilave ettikten sonra bir taşım yaklaşık 3 veya 5 dakika arası kaynatıyoruz. Çok fazla kaynatmamaya dikkat edelim. Evet, çayımız hazır. Soğuk kış aylarında size en iyi gelecek çayımla karşınızdayım. İçecek olanlara şimdiden afiyet olsun.